Azul n Tmazɣa, azul deg yiseɣ, azul, mselxir mara fell-awen anda tebɣum tilim dagi di tmurt-nneɣ neɣ di tmura lberrani. Kunwi, kunemti d-iṭṭafaren ahil n Lezzayer TV, abeɛda ahil n tedwilt-nwen Tizi n wass-a i d-yuɣalen ɣur-wen si tura akka alamma d 7 d uzgen deg usentel neɣ deg wahil i wen-d-nhegga i tedwilt n wass-a, akken i ken-nṛeggem deg ussan iɛeddan. Ad nuɣal alamma d tamendawt tamaynut n tmurt-nneɣ, abeɛda ɣer wacu neɣ d acu umkan i d-iṣuḥen tutlayt n tmaziɣt. Tutlayt n tmaziɣt i tikkelt tamezwarut deg umezruy n Lezzayer tamunent ad tili neɣ ad tuɣal s wudem unṣib d tutlayt taɣelnawt tunṣibt ɣer tama n tutlayt n taɛrabt. Ad nesqerdec d inebgawen n lḥerma amkan i d-iṣuḥen i tutlayt n tmaziɣt di tmendawt tajdidt n tmurt-nneɣ, am wakken ad nesqerdec diɣen aṭas n tlufa i mazal ttucebkent u mazal ttuɛellqent ɣef wayen icudden ɣef tutlayt n tmaziɣt. Abeɛda asekkil s wacu ara tettwaru tutlayt n tmaziɣt, lakk rnu ɣer-s awal ɣef l'Académie i d-iberreḥ Mass Aḥmed Uyeḥya i d-iberrḥen s tmendawt tamaynut. I wakken ad nesqerdec taluft-agi lakk tlufa nniḍen, nesteṛḥeb s inebgawen n lḥerma yeddun yid-i i tmeddit n wass-agi, mazwar-tt-id si tama-w tayeffust lakk d Mass Arezqi Ferrad. Dda Arezqi netta d amazray, yiwen yettnadin deg uḥric-agi umezruy. Dda Arezqi, lɛeslama-inek. Lɛeslama. Tanemmirt. Am wakken ay yili diɣen yid-neɣ ɣer tama-w tayeffust, Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam, netta d imḍebber neɣ d aselway neɣ d amaray amatu ukabar n Tirni n Lezzayer tamaynut. Lɛeslama-k a Mass Ben Ɛebdeslam. Yesselmek, barakallahu fik. Tanemmirt. Si tama-w tazelmaḍt, ma bdiɣ s umeɣnas Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam, yella yakan yid-neɣ i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran. Azul, lɛeslama-inek. Azul d izumal. Azul d izumal nniḍen si tama-w. Ad yili diɣen Dda Lmulud Lunawsi, netta yenna-k nekkini d ameɣnas kan deg umussu adelsan, lameɛna netta diɣen d amusnaw deg uḥric-agi, la linguistique, ṭṭbib, d yiwen diɣen imḍebbren iqdimen deg ukabar n l'RCD. Lɛeslama-k a Mass Lunawsi. Azul. Lpublik-nneɣ, mselxir diɣen fell-awen, tanemmirt i d-yerran ɣef leɛraḍa n Tizi n wass-a, akken i d-nniɣ, d timsal-agi akk ara neɛreḍ ad nesqerdec si tmuɣliwin yemxalafen, akka qqaren, zik si ṛṛay ɣer wayeḍ, ɣer tidet naweḍ, neɣ ɣer ubrid yessufuɣen naweḍ. D wagi i d asirem-nneɣ, d wagi i d iswi-nneɣ. Lameɛna uqbel ad fkeɣ awal i inebgawen n lḥerma, ad ken-ǧǧeɣ ad teffrem taḥawact-agi icudden abeɛda ɣef hat tutlayt n tmaziɣt d ubrid i d-tewwi, ad nuɣal ar deqqal ar ɣer-kent. Mbeɛd imi teḍra yid-neɣ d udabu iḥekmen Lezzayer i waṭas iseggasen aya, am win iceṭṭḥen i uderɣal yettɣennin i uɛeẓẓug, imḍebbren n tmurt ad uɣalen ɣer ṣṣwab u ad steɛṛfen s tutlayt n tmaziɣt d tunṣibt. Acu kan, asteɛref-agi i d-ilulen, wi d-yusan mbeɛd aṭas iseggasen n uraǧu, aṭas iseggasen n umennuɣ, amennuɣ i yellan s lxetyar n tarwa n Lezzayer, amennuɣ i yessuzlen iḥemmalen n idammen, amennuɣ i yesgujlen acḥal n twacult, amennuɣ i yesrun acḥal d tayemmat. Ass-a leɛtab yeffeɣ ɣer tafat, maca amennuɣ n tidet tura i yebda, maca mačči d amennuɣ iberdan neɣ n wahruḥu, acu kan d amennuɣ n tmussni d tiktiwin. Imi xas ulama ass-a tamaziɣt tessukkes-d amkan-is di tmendawt n tmurt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, maca aṭas n temsal i mazal ggunint u ttwacebkent. Labeɛda, ayen icudden ɣer usekkil seg ilaq ad tettwaru tutlayt n tmaziɣt. Ayagi xas ulama ass n wass-agi ilaq ad t-id-nini belli tutlayt-nneɣ tuɣ amecwar d ameqqran s usekkil alatini, asekkil i yes i d-ila leqdic meqqren deg waṭas n yiḥricen icudden ɣer tutlayt i teɣzi n 26 iseggasen aya. Acu kan ayagi, ur ilaq ara ad ɣ-yeǧǧ ad nesɛuẓẓeg ɣef idisan yesɛan ṛṛay ixulfen, rnu ɣur-s taluft n l'Académie i s i d-iberreḥ Mass Ḥmed Uyeḥya, ɣef wayeg yezzi wawal di Tizi n wass-a, ɣef wanwa-ten wid i d-yewwi lḥal ad sdun axxam-agi yettraǧu ccɣel meqqren. Timsal-agi d tiyaḍ f i d-yewwi lḥal fell-aɣ ad nesdukkel iɣallen, u ad nezwir leɛqel d lmeɛqul i ferru-nsent, ma nebɣa s tidet ad nebrez annar, u ad nefk afud i tutlayt n Mɛemmri akken ad d-tufrar gar tutlayin. Akka i d-neḍfer ihi d uleqrar, yal tamsalt tettuɣal ɣer umkan-is akken yebɣu yiɣzif yiḍ. D uleqrar ad yali wass, ahat uqbel ma ad nɛeddi ɣef tutlayt n tmaziɣt, ɣef acu neɣ d amkan i tefka tmendawt tajdidt i Yizzayriyen i tutlayt n tmaziɣt. Mass Arezqi Ferrad, ahat s umata d acu i d tamuɣli-inek neɣ d acu i d taɣuri-inek ɣef tmendawt tajdidt i d-iberreḥ ussan-agi kan iɛeddan Mass Ḥmed Uyeḥya? Tamendawt-agi, di lḥaqiqa tamendawt-agi mačči d agdud i tt-ixedmen. Donc, d aɣebbar s allen. Ma nebɣa ur nleɛɛeb ara tiqqar igenni, ma nebɣa ad neqqim ɣer ṣṣwab, d ccɛeb, d agdud ara ixedmen tamendawt-agi. Mačči d imsewweq amezwaru n tmurt, mačči d aqerruy n ddewla, Mačči d wayeḍ, mačči d wayeḍ, ilaq assemblée constituante. Wagi i d ṣṣwab. Wagi i d ṣṣwab. Xaṭer i 62 ar ass-a, nekkni 62, ala nettezzi nettenneḍ, negguma ad neffeɣ i temsalt-agi, la constitution tettwaxdam d akustim i uḥkim. Mačči d tamendawt, mačči d ddustur wagi. Ɛla ḥsab-ik ma fehmeɣ-k-id s yiwen wawal, a Mass Arezqi Ferhat, tamendawt-agi ur telli d kra n wayen yelhan ad d-tawi tmurt n Lezzayer. Tamendawt, mazal d aḍeggeɛ n lweqt. Mazal d aḍeggeɛ n lweqt, u d aɣebbar s allen, d aserwet berra n unnar. Tanemmirt. Mass Ben Ɛebdeslam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Di tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen, ad ken-iǧazi Rebbi s lxir f leɛraḍ i ɣ-tɛerḍem, i wakken ad nili d inebgi lḥerma yid-wen di tedwilt-agi, yeɛni anda i nennuɣ tanumi Mass Murad teɛreḍ-aɣ-d. Ad d-uɣaleɣ ɣer tmendawt-agi, balak ad d-fkeɣ kan kra n tlata neɣ rebɛa tneqqiḍin akken tt-ttwaliɣ s tewzel kan akka. Tamsalt tamezwarut, igad i tt-ixedmen la d-qqaren belli nexdem-itt s lmufahama d lmuwafaqa n ikabaren, yeɛni n imusnawen n tmurt, les associations, ainsi de suite. Mi tidet ibanen, yeṣfan, xedmen-tt weḥd-nsen, wwin-tt-id weḥd-nsen, xedmen ayen i sen-iɛeǧben, ulac lemcawrat, ulac, yeɛni, kra n lemwafqa gar Izzayriyen f wayen yeɛnan tamsalt n tmendawt. Tamsalt tis snat, treṣṣa s lǧehd un système, nekri-d un système d ajdid, d amaynut di le monde entier. Parce que nekkni nessen ay iɛeddan, yeɛni d ayen neɣra di leqwanen, kada, yella ddustur, yella nniḍam rriasi, nniḍam cibh riasi, yella nniḍam barlamani, mi nutni snulfan-aɣ-d s tmendawt-agi, le système ajdid, d le système rriasawi, nniḍam rriasawi, s trumit, c'est un système présidentiabiliste. Yesdukkel akk, yejmeɛ akk les prérogatives d winat kullec, yessers-itent gar ufus n uselway n tegduda. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam. Ad smektiɣ d imḍebber ukabar n Lfan, Mass Mulud Lunawsi, aytma-k s tutlayt n tmaziɣt di Rrif, ihedṛ, yella kra tettwaliḍ yelha n wayen i d-tewwi tmendawt tamaynut, neɣ ahat tḥeṣrem kra s ssmix? Kini a Murad, tura ur ttmeslayeɣ ara ɣef tmendawt s lekmal-is. Kini ad d-iniɣ kan ayen yeɛnan tamaziɣt, axaṭer Izzayriyen irkul zemren ad d-fken ṛṛay-nsen ɣef wayen nniḍen. Tamezwarut, ad d-leqmeɣ awal-ik, tenniḍ ttwaɛerḍen irkelli, Ḥmed Uyeḥya iɛreḍ-d irkelli, amussu adelsan amaziɣ ur d-yettwaɛreḍ ara. Yeɛni, agad i d-yebdan tamsalt, ur ten-yeɛni ara, ur ten-yeɛni ara wawal. Ilaq balak ad nfekker belli amussu adelsan amaziɣ d aqdim. Nezmer ad nfekker Bennay Waɛli, ad nfekker Ayt Mangellat, ad nfekker Weld Ḥemmuda, ad nfekker ilmeẓyen n Lɛeknun, tebɛen-t Mulud Mɛemmri, Bessaɛud, Muḥend Aɛrab, wigi irkelli, ad ten-yerḥem Rebbi, d wamek i d-wwḍen ilmeẓyen, tura uɣalen d imɣaren n 80. Yeɛni, asaru-agi irkelli d-fekkreɣ, llan agad yeddren, amer d lebɣi, tili asmi d-yessawel, ulac win i d-yettwaɛerḍen. Yeɛni, agad i irefden tamsalt, ur ɛlimen ara. Lameɛna, asteqsi kan, atan s timmad-ik, lemmer akka d-iɛreḍ Aḥmed Uyeḥya ad truḥeḍ? Xaṭi. Xaṭi, ha nniɣ-t-id ass-a, ur ttwaɛerḍeɣ ara. Ma tuɣal ar din, yeɛni, acu kan d-iɛreḍ ad truḥeḍ, mačči d nekk i d-yellan di lmizan. Ad d-qqareɣ amussu s lekmal-is ur d-yettwaɛreḍ ara. Ad d-iniɣ tura ad d-uɣaleɣ ɣer tmendayt-agi, la tutlayt tamaziɣt. Ahat uqbel tutlayt tamaziɣt, a Mass Lunawsi, ma tsulfeḍ-iyi, yeɛni, en général. En général. La constitution-agi, d acu n tmuɣli i tt-twalaḍ neɣ d acu i d amkan i s-tefkiḍ? Qqareɣ lmizan n tmendawt-agi-ni, fkiɣ-as i tmaziɣt. C'est un test démocratique. Si on règle pas la question amazigh, toutes les questions sont liées. Ttwacuddent yakk timsalin nniḍen, ttwacuddent ar tmaziɣt, axaṭer d wagi i d abrid n tugdut. Mu nezwar ara i tagi, mu nefka ara lḥeqq i les citoyens. Yeɛni, acu i d la citoyenneté? Ttwalasen u ttalasen. C'est des droits et des devoirs. Nekkni yakk s Izzayriyen, les devoirs-nneɣ nemseɛdal. Nettak yakk tabzert, nettruḥu yakk ar lɛesker. Lakin les droits, tfehmeḍ, ayen wayeg nettalas nekkni, ur ɛdilen ara. Llan kra sɛan kullec, tutlayt-nsen d tunṣibt seg zzman aqdim, tura rnan-as awal, tunṣibt n leḥkem, am akken-nni tunṣibt tezmer ad tili mačči leḥkem. Yeɛni, ma ulac uɣilif, suref-iyi kan a Mass Lwennas, ad d-uɣaleɣ ar deqqal, ad nebdu di temsalt-agi tamaziɣt, ad s-fkeɣ awal s lemɣawla i Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam, s umata awal-ik ɣef la nouvelle constitution-agi, yeɛni, ma neǧǧa, nniɣ-d ma nekkes tamaziɣt di rrif. Tamezwarut, tamendawt mačči d ccɛeb i tt-ixeddmen, mačči d aɣref i tt-ixeddmen, d imusnawen i tt-id-yesrusuyen deg wayen yeɛnan ccwer, deg wayen yeɛnan ṣṣwab, yakk deg wayen tt-ittabaɛen. Lemmer di tamendawt-agi ad d-ters ar ufran, ar tefrant ɣur uɣref, aɣref ad tt-yeqbel. Nessen aɣref azzayri amek i iteddu. D acu i d-tesbanay tmendawt tikkelt-agi nniḍnin, d akken ur nesɛi ara ikabaren di tmurt n Lezzayer. D lxerṣum ma llan, d lexyal-nsen kan i yettilin, mer di iǧehden, ṣeḥḥan, sɛan tazmert ikabaren n tsertit dagi di tmurt, tili, amer ahat ad ffɣen s abrid, ad ɛerḍen amek ad qurɛen i wayen ur sen-neɛǧib ara. Dagi yesbanay-d belli ur nesɛi ara ikabaren, mi d-yenṭeq tunṭiqt deg walbaɛḍ n yiɣmisen, ad k-yini belli nekkini lḥaṣun nniɣ-d ṛṛay-iw. Yegra-d tamsalt-agi n umussu adelsan f i d-yemmeslay umeddakel-iw Lmulud. Tagnit tufa-d amussu adelsan yeqzuzem. Ur yeddukkel ara. Haqelt, amer ahat, ɣef wayagi ur d-nciden ara amussu adelsan yettwassnen si 20 di yebrir bu 80. Meɛna lemmer di diɣen akin llan wid yettwassnen deg umraḥ n tmaziɣt, tili yelha mer i sen-d-ssawlen. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam. Nenna-d ayen i d-yufraren, neɣ ayen i d-tewwi ahat tmendawt-agi tamaynut, d tutlayt n tmaziɣt i treṣṣa, d tutlayt taɣelnawt tunṣibt ar tama n tutlayt n taɛrabt. Ayagi yusa-d di tenqiḍt tis 3, l'article 3 bis, anda i d-iqqar dakken tutlayt n taɛrabt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, d tutlayt n ddula tazzayrit, d tutlayt n tmaziɣt, ula d nettat daɣen d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. Tebdiḍ-d awal ɣef temsalt-agi a Mass Lwennas, ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-k. Ahat aṭas i yefkan taɣuri nniḍen i l'article 3-agi, neɣ i tenqiḍt-agi tis 3, mi ara nmuqel, yeɛni, yeqqar-ak tutlayt n taɛrabt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, u d tutlayt n ddula, sin akin ad d-yas ula d tutlayt n tmaziɣt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. Ḥṣiɣ ara, ahat, amek twalaḍ kečč taɣuri-agi? Tamezwarut, ad d-mmeslayeɣ ɣef tazwart, le préambule. Deg wayeg i d-nebder Lezzayer, acu tella? Bedren-d tineslemt, bedren-d taɛrabt, bedren-d la Méditerranée, bedren-d Tefriqt. Ulac tamaziɣt. Yettsemma, am wakken tamurt-agi, leɛmer i llan Imaziɣen deg-s. Tagi d tanqiḍt tamezwarut. Ad nessiweḍ ɣer tutlayt-agi tunṣibt. Tutlayt tunṣibt n ddewla. Ma yella tamaziɣt tutlayt tunṣibt. Yeɛni, ma llant snat n tutlayin, yiwet n uɣref, tayeḍ n ddewla, acu i d tutlayt tunṣibt? Tutlayt n leḥkem. Ma tenniḍ tutlayt tunṣibt, du point de vue du droit constitutionnel. Ma ad d-iniɣ officiel, ça veut dire leḥkem. Ur tezmir ara ad tili yiwet d tarbibt n tayeḍ. Am akka, nekkni nezga-d di tmendawt-agi d irbiben. U tis snat, d arma ad d-iniɣ, c'est devenu une langue officielle apatride, puisqu'elle fait pas partie de la définition de l'Algérie, de l'État, de l'Algérie, de la nation. Ulac-itt di tezwart-nni n tmendawt. Tis tlata, l'article 178, tanqiḍt 178, acu d-yeqqar? Llant kra n leḥwayeǧ, ulac tamendawt ara tt-ibeddlen, xlaṣ. Lakin deg-sent, ad d-fekreɣ tineslemt, ad d-fekreɣ taɛrabt, ad d-fekreɣ l'État républicain, le système républicain, ad d-fekreɣ le drapeau, ad d-fekreɣ qasamen, ad d-fekreɣ les deux mandats, wigi irkelli, ulac tamendawt ara d-iteddun, ara yekksen tigi-nni. Lakin tamaziɣt ur tettekka ara di tigi. Yeɛni ad d-tas tmendawt nniḍen, tezmer ad k-tini nendem deg-s. Amek? Yeɛni, ad iniɣ undan-tt, qurɛen-tt. Akken bac ad d-fekreɣ imeslayen Monsieur Fran, d aɣebbar ar wallen. D ayen i yellan, ulac ayen nniḍen. Yeɛni kečč twalaḍ ahat anamek i tt-id-fkan mačči d anamek i k-iqenɛen a Dda Lmulud? Ur ttwaqenɛeɣ ara maḍi. Tanemmirt. Mass Ben Ɛebdeslam. Yeɛni, mi ara nuɣal ansi, yeɛni, d-yekka tmaziɣt 70 iseggasen, yeɛni, mi yella le mouvement national d umennuɣ ɣef tmaziɣt, les militants n tmaziɣt kkaten fell-as ar ass-a, almi tekcem taɣelnawt tunṣibt. Ad naf belli ayen yeḍran, yeɛni, l'article 3-agi, akken i t-id-ssufɣen, akken i yella ihedder-d Dda Lmulud, ad naf win yessersen l'article-agi, akken neqqar yiwen usurif ɣer zdat, wayeḍ ɣer deffir. Yella, amek ara d-nini, ikukra. Iwacu? Mi ara d-naf les entre parenthèses-agi, qal d tunṣibt, tayeḍ n leḥkem. Ccɣel yebɣa ad d-irripundi, ad d-yefk yiwet la réponse, ad yessemlil, amek i qqaren akkenni, ayen deg wacu yekukra. Yekukra une réaction syagi, yekukra une réaction syagi. Safi, yessufeɣ-itt-id s la méthode-agi. U neẓra, yeɛni, nekkini akken ttwaliɣ, iḍelli lliɣ di Lezzayer News, lukan, par exemple, i tres les années 80, le printemps berbère, ffɣen-d, qal-tt, amek i qqaren, tutlayt tunṣibt, balak ass-nni ur ttqebblen ara waṭas Izzayriyen akken i ttqebblen ass-agi. Ass-agi, yellan wigad, lḥemdulillah, yella, mi ara d-nini, yella progrès. Suref-iyi leɛnaya-k, ur ttqebblen ara Izzayriyen. Anwi Izzayriyen ur ttqebblen ara? Ass-agi ilaq axaṭer ad d-nsers kullec ɣer ṭṭabla. Anwi Azzayri-agi iwumi yettwafk uzref ad d-yini ur qebbleɣ ara tutlayt n tmaziɣt? Tamaziɣt ass-nni mi d-tres. Tres-d aṭas Izzayriyen, d ayen teɣriḍ kečč, d ayen i ɣriɣ, d acu neɣra akk, nesla akk acu d-nnan, llan wid i d-yuran tiktabin belli tamaziɣt-agi tusa-d i wakken ad tewwet les constantes nationales. Texdem-itt-id Fransa, contre Lezzayer. Awal-agi akk nesla-t, neẓra-t, nqubel-it, u aṭas les débats i yeḍran i wakken ad nekkes ttuhma-agi déjà i d-yersen. Leqbayel contre drapeau, les années 80, kini teffeɣ deg lmujahid kada. Meɛna acu d-yewwin akk ayagi d tamsalt-agi. Aywa. Lemmer tamsalt n tmaziɣt tettwargel ahat aṭas iseggasen aya, ass-agi, en 2016, neɣ 2015-2016, telḥeq amennuɣ-agi, yelḥeq ad qeblen wigad yellan, aṭas balak i yellan contre, uɣalen fehmen belli tamaziɣt-agi nsen, mačči d taberranit, mačči d yelli-s n tmurt, nettat ad d tigejdit n tmurt, nettat ad yemma-tsen. Safi, yella un progrès, walakin le progrès-agi, akken ttwaliɣ nekk timsal, mazal ur nelḥiq ara, même ar tura, rayeḥ ad yili umennuɣ nniḍen, rayeḥ ad yili le militantisme nniḍen, soit zdaxel l'académie, soit même bac ad nqenneɛ imdanen nniḍen. Nekk aql-i kecmeɣ tura, matalan, deg la page n Facebook, neɣ les débats, aql-i en débat, ttqenniɛeɣ lɣaci nniḍen belli tamaziɣt-agi nwen, ha-tt-a l'histoire, ha-tt-a la réalité, ha-tt-a tidet, fehmet la situation amek tella. D ayen igerrzen. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Safi, ayen yettwaxedmen, yettwaxdem akken i twalaɣ, s tkukra. Tanemmirt, tanemmirt, Mass Arezqi Ferhat. Cuf, tamsalt-agi, am akken i k-id-nniɣ, nekk fkiɣ-ak-id tamuɣli-inu i tmendawt-agi. Walakin, ma teskiddbeɣ, ma nniɣ-ak ur friḥeɣ ara. Yeɛni d ayen yelhan, ayɣer? Xaṭer laḥḍa tarixiya. Wi yecban nekkini, ur ḍmiɛeɣ ara ad ɛiceɣ i tallit-agi anda iḥkimen-agi ɣ-iḥekmen akk ur nesɛi ara aḥkim, ad sɛun lkuraj ad d-inin belli tutlayt n tmaziɣt d tunṣibt. Tura nutni, yeɛṭra seg wul i d-teffeɣ, neɣ lweqt i tt-iḥettmen. Neɣ ttadin, ttadin, tadduyt i ttadin. Ur ḥṣiɣ ara, ur zmireɣ ad k-ǧawbeɣ. Walakin tella yiwet n temsalt. Tamsalt-agi n tmaziɣt, mačči d nekkni i iḍeggɛen deg-s. D des générations. Aṭas n leǧyal i yeǧǧan di tmaziɣt-agi. Yewwi-d Rebbi, steɛṛfen s ṣṣifa-agi n tunṣibt. Mais acu yebɣa ad d-yini, win i tt-ixedmen, acu yebɣa ad d-yini, yenna-d a weddi, walakin, yaw, ha-tt-ay l'académie, ha-tt-ay l'académie, ad yili leqdic, ad yili leqdic i l'académie, i tazwara, uqbel ad taweḍ l'administration, ilaq ad yeǧhed i leqdic i l'académie-agi, imir asmi ara tesɛu ifadden, Ad tuɣal am taɛrabt, tzemmer, c'est une lecture, d tamuɣli, tagi c'est une lecture. Ur ḥṣiɣ ara ma d ayagi qesden, mais c'est une lecture. Tinqiḍt nniḍen a Mass Skifara, yuder-itt-id Mass Lunawsi yakan, tinqiḍt tis 178, akka a Mass Lunawsi, anda i d-qqaren aṭas n temsal, akken yebɣu yili lḥal, ibeddel ahat udabu neɣ uselway n tmurt ur ttwaɛawdent ara, lameɛna tutlayt n tmaziɣt ulac-itt. Alors que di tenqiḍt tis 4, tella tutlayt n taɛrabt ad teqqim akken yebɣu yili lḥal d tutlayt taɣelnawt tunṣibt n ddula tazzayrit, n wegdud azzayri, lameɛna ulac tamaziɣt. Ur twaliḍ ara agi ahat, amek ara s-nsemmi? Cuf, ilaq ad d-nesmekti iman-nneɣ belli aqerruy n ddewla-nneɣ yeggul i tmaziɣt, asmi d-iruḥ ar Tizi Uzzu, yeggul deg-s, i ɛam 99 ur tuɣal d tunṣibt. Yeggul. Twalam-t akk i tilifizyu. 99 ar ass-a, 2002 tekcem ar tmendawt, tura d tay tuɣal d tunṣibt. هناك تساؤل. Ilaq ad nseqsi iman-nneɣ, d acu yeḍran? Ya hal tara, yeɛni linqilab-agi i yeḍran akkagi, s leɛqel i yeḍra, neɣ xaṭer les rapports de force i ibeddlen? Parce que la politique, c'est les rapports de force. Am akken i d-yenna gma-tneɣ Ɛebdennur, ikabaren-agi tura, di lḥaqiqa, bon, nekk ur ṭṭamaɛeɣ ara ad ffɣen ikabaren imeqqranen, parce que 50 sna-agi nekkni la dictature ideg nɛac, mais la politique, c'est les rapports de force. Donc, ma fkan-d iɣes-agi d-fkan akkagi ass-agi, ahat axaṭer llan wid i inuḍḥen fell-as, llan wid i yefkan tudert-nsen, fkan tidi-nsen, fkan idammen-nsen, armi newweḍ ar teswiɛt n wass-a. Mais nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ i tmeslayt-agi, ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Xaṭer, am win, ass-agi tura, ass-a, am win ara yinin i mmi-s, yeskecm-it, ala yeqqar, le primaire i yeqqar, deg uɣerbaz amezwaru yeqqar, s yini, ad tesɛeddiḍ lbak. Non, ǧǧet ar d-yimɣur leɛqel-is, ar d-yesɛu timusniwin, ad yesɛu kada, ilaq ad nruḥ s leɛqel. Ilaq ad nezwir leɛqel. Ilaq ad nezwir leɛqel. A Mass Arezqi Ferhat, tamacahut-agi n leɛqel i ɣ-yeǧǧan armi d ass-agi, axaṭer 62 neqqar ad tseggem tmurt, yerbeḥ ad ẓreɣ tamuɣli. A Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam, ɣef tenqiḍt-agi, ɣef temsalt-agi. Tamezwarut, Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam. Mass Ben Ɛebdeslam, ɣas ur nettemyil ara, tiswa kan i yettemcabin. Mačči 70 iseggasen-agi kan i tekker temsalt ɣef tmaziɣt. Mačči deg useggas 1945 kan, yakan ass n 8 di décembre 1922 i tebda tikli tasertant ɣef temsalt n tmaziɣt, deg wanida i d-sbedden yiwen useqqamu mi qqaren le Comité des ouvriers nord-africains, ɣef uqerruy-is Imac Ɛmer. Ma teẓriḍ ara, attan ass-agi ad teẓreḍ. Wama ɣef temsalt tikli tussnant, truḥ akkin i useggas-agi d-udreɣ, imi Bulifa yakan yebda-d, isers-d lsisan iɣef ters ass-agi tmaziɣt. Tagi d yiwet, tin ɣer-s. Deg wayen yeɛnan tamsalt-nni d-tenniḍ, yella ukukru, tugdi ɣef tmaziɣt, imi ssasen-tt-id ukadar 178, llant snat tmuɣliwin. Tamezwarut, ɣef temsalt n taɛrabt, deg wanda i d-tettunebder, tettunebder-d ukadar wis tlata. Ihi, nezmer ad nefhem daɣen akin belli l'article wis tlata ur yettbeddil ara s yiman-is. Meɛna tettunebder taɛrabt, ulac tutlayt n tmaziɣt, a Mass Ɛebdennur. Fehmeɣ, meɛna taɛrabt anda i d-tettunebder? Tettunebder-d di l'article 3. Akka, tamaziɣt diɣ di l'article 3. Uma, yezmer ad tili ahat d taxazabit. D acu-tt? Acimi ad k-d-yini taɛrabt ur ilaq ara ad tettwakkes? Axaṭer taɛrabt tebda tnezzef, la tɣelli, mačči ḥala di tmurt-nneɣ, di tmura taɛrabin akken ma llant, walan belli tameslayt n taɛrabt ur tessuffuɣ ara ar wayen yellan d tussna, ar wayen yellan d asnulfu, ar wayen yellan d iciqeḍ ɣer zdat. Tis tlata, seddan-d tamaziɣt, ahat diɣen akint di ukayad wis tlata, axaṭer aɛqelt ugaden tafsut nniḍen ara yeḍrun dagi di tmurt-nneɣ, am wakken tifsutin nhan ḍrant-d di tmura taɛrabin, ɣas ulamma nekkni ur neḥsib ara iman-nneɣ belli d tamurt taɛrabt. Ur nelli ara d Aɛraben, ur nelli ara d Iṛumyen, ur nelli ara d Almaniyen, nekkni d Izzayriyen, laṣel-nneɣ d amaziɣ. Tafeḍ ahat ugaden tamurt n Leqbayel, xaṭer ḥala tamurt n Leqbayel i d-yettenkaren ar ddula, wala tamiwin nniḍen, ulac wid d-yettenkaren ɣef temsalt ara yeɛnun ama tasertit, ama tamsalt n tmeslayt, ḥala di tmurt n Leqbayel. Ammer ahat ugaden ad yuɣal yebrir bu 80, tikkelt-agi, ma d agla ur tteddu ara di tmendawt. Ammer ahat ɣef wayagi i tt-id-sseddan. Tanemmirt. Mazal d ahil n Tizi n wass-a ideg ttkemmilen di tedwilt-agi, bedden ma ɣef umkan n tutlayt n tmaziɣt di tmendawt tamaynut. Ass-agi akka teẓram ulac ccna, nebɣa ad nfares aṭas di la rue inebgawen n lḥerma yellan yid-neɣ. Lukan ahat ad nǧeɛlet ass-agi zgelli am akken i ccɣel tcukkem di nniya ahat n wid iḥekmen ɣef tutlayt n tmaziɣt. Ad nǧeɛl ahat nniya-nsen teṣfa, fkan-d tamaziɣt, fkan-d l'académie, fkan-d ttawil, fkan-d adrim, d ayen akk i t-yeṭṭfren. Lameɛna aṭas i yesteqsayen ass n wass-a, am Mass Lunawsin, am Mass Abdnur Ɛebdeslam, am Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam, d Mass Arezqi Farad, ɣef tutlayt tamaziɣt. Ahat axaṭer ula di la constitution tedda-d avec tous ses variantes. Aṭas i yesteqsayen diɣen ɣef le caractère. Aṭas i k-iqqaren nekk atan déjà tamaziɣt, atan fkan-awen-tt-id, déjà s wacu ara tt-nekteb. Ass n wass-a, ihedder ɣef tutlayt n tmaziɣt, wala ihedder ilaq ad tettwaru s usekkil latini, wala ihedder ilaq ad tettwaru s usekkil n taɛrabt, wala ihedder ilaq ad tettwaru s usekkil n tifinaɣ, madam d winna i d tanaṣlit, ur ẓriɣ ahat kunwi d la rue-nwen, ur ḥṣiɣ ara awal. D ulaqrar, tamaziɣt deg wayen yeɛnan tameslayt. Truḥ am wakken teqzuzem di tmurt n Lezzayer. Attan deg Icawiyen, attan deg Tergiyen, attan di Ccenwa dagi kan, attan di tmurt n Leqbayel, d wayeḍ uya. Ayagi d amezruy i igan almi i d-yella uqzuzem-agi. Ihi, yal tama n tmurt n wanda tettwanṭaq tmaziɣt, jemɛen ayla n tmaziɣt. Am wakken i jemɛen nekkni diɣen akin, ɣur-neɣ tmurt n Leqbayel, ayla n tmaziɣt. D acu i d-neqqar? Neqqar d akken yelha ma d ay yella di yal tama n tmurt n Lezzayer anda llan Imaziɣen, win yennumen yettaru-tt s isekkilen n tlaṭinit, ad ikemmel ad tt-yaru s isekkilen n tlaṭinit. Deg Icawiyen d wanda nniḍen nnumen ttarun-tt s isekkilen n taɛrabt, ad ttarun s taɛrabt, i wakken-nni d lxerṣum amezruy n tmeslayt n dinna ur yettruḥ ara. Llan imeslayen nesɛa-ten ɣur-neɣ ur ten-sɛan ara nitni, llan imeslayen sɛan-ten ur ten-nesɛi ara nekkni. Di tegnit ideg nella akka, d ṣṣwab, ilaq yal wa deg wanda i yella, i tettwanṭaq tmaziɣt, d lxerṣum ad tt-yejmeɛ i wakken ur tettkemmil ara aɣelluy. Meɛna armi akka, Mass Abdnur? Suref-iyi, ma d-tas l'académie-agi, nettat s yiman-is ara yessemsawin. Yeggra-d deg win i k-yeqqaren ass-agi, amek ad tt-naru, amek ad tt-ttarun, wagi, am tura i d-ukin belli yella umezruy, belli tamaziɣt n lqern d uzgen ayagi-ni, llan idlisen n tussna, idlisen n ṣṣwab, s wacu uran s isekkilen n tlaṭinit. Qqaren-as asekkil alaṭini. Uma asekkil-agi ur d-yekka ara di tlaṭinit kan. Deg useggas 1978, 72, dagi-nni di tmurt n Lezzayer, di lweqt-nni i tella la SNED, yiwen umussnaw n ticraḍ i yellan f ufexxar, inuda-d si Lmerruk, alarmi iɛedda syagi, yewweḍ armi d tama-nni n Maṣer, isem-is di Siwa, yufa, yessufeɣ-d adlis-ines, dagi di tmurt n Lezzayer, lewhayem amek armi t-id-ssufɣen, anda i d-yenna belli ttqarib azgen n isekkilen n tlaṭinit si tmaziɣt i d-tekka. Ihi, ma d agla nettaru-tt ass-agi s isekkilen n tlaṭinit, axaṭer tamezwarut d ayla-nneɣ imi nuɣal, tis snat, isekkil-agi alaṭini yuɣal icerrew-d akk timura n ddunit. U ma d agla tḥazeḍ iman-ik ɣef tmura-agi n ddunit, ad k-tḥaz ddunit s yiman-is. Tudert ad k-tḥaz. Ihi, mačči d tamsalt n bufran, d tamsalt n ṣṣwab. Nnig lqern d uzgen ayagi-nni, llan idlisen d-yettawin ɣef tmeslayt, amek ad teddu, s ilugan-ines, s la syntaxe-ines, la morphologie-ines, d wayen nniḍen. Wana deg wayen yeɛnan tamsalt n taɛrabt, ar ass-a n wussan, ulac yiwen umussnaw yessawalen i wakken tamaziɣt ad tettaru s taɛrabt, ur d-yessufeɣ ara axi ilugan n tira, les règles de transcription. Ulac-iten. Ihi, mačči tura, isem-is ad nuɣal i ddunit s wadda. Tamacint tɛedda, la tleḥḥu, nteddu deg-s, la polygraphie-agi-nni iɣef msefhamen imusnawen yeɛnan akked tisdawiyin. Di ṣṣwab i yella, s isebdi, ur ɣellin ara imeslayen, ur ɣellint ara ccfawat, wanag abrid ara yessufɣen tamaziɣt ɣer zdat, d win i d-newwi ar ass-a n wussan, nnig n lqern d uzgen ayagi-nni, d tira s isekkilen n tlaṭinit. Nefhem-ak-id awal-ik s yiwen wawal, ahat keččini aql-ak deg unnar, d aneɣmas deg unnar, tu es pour, yeɛni aql-ak i wakken tutlayt n tmaziɣt ass n wass-a ad tettwaru s isekkilen n latin. Wagi mačči d lebɣi, d tamsalt n ṣṣwab. Yeɛni kan d tamsalt n lebɣi kan akkagini, ulac uɣilif. Uma d tamsalt n ṣṣwab, ma ur tt-nettaru ara s isekkilen n tlaṭinit, tamaziɣt ad teɣli. Tanemmirt. Tameslayt n taɛrabt. Teẓram belli ɛamayen-agi, sin iseggasen-agi-nni, mlalen imusnawen n tmeslayt taɛrabt di Beirut, ɛawden-as yiwen ṛṛay, acḥal iberdan ttemlilin fell-as, d acu n ṛṛay-agi? Amek ara arun sya ɣer zdat taɛrabt s isekkilen n tlaṭinit? U nekkni bɣan ad aɣ-cudden ar wayen yečča lweqt, wayen i fi iɛedda lweqt. Tanemmirt. Ɣas twafqeḍ ayagi d-yenna Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam Darezqi? Tagi d tamuɣli tella s wazal-is, ayen akka i d-iqqar d tamuɣli yellan yeɛni deg unnar s wazal-is. Walakin llant tmuɣliwin nniḍen. Tella tmuɣli n tifinaɣ, waytmaten-nneɣ, yeɛni, tifinaɣ ar dqal ad tt-neǧǧ axaṭer nesɛa yiwen usekles, tella temsalt-agi n taɛrabt. Tura nekkni mi ara d-nuɣal f tira n tmaziɣt s taɛrabt. Mi ara nuɣal, gma-tneɣ Ɛebdennur yenna-d lqern d uzgen. Nekkni mi ara nuɣal ar wid yuran l'histoire, aql-i wwiɣ-d yid-i kra n tektabin, 14 leqrun-agi, tamaziɣt ttarun-tt lejdud-nneɣ s tsekkiwin n taɛrabt. Acu i d-yeffɣen deg-s ar ass-a? Tura akken ǧaw acu d-yeffɣen deg-s. Henri Basset, Le berbère et sa langue. Yenna-d, ha-t-an ma tebɣiḍ ad twaliḍ la page, ha-t-an xedmeɣ-as dinna tawriqt anda. Ur d-nenna ulac ayagi. Si lqern wis sebɛa i bdan ttarun-tt akkagi, meɛna s uceṭṭeḍ, ad k-d-qqareɣ belli anda yella ass-a, sers-iyi-d ass-a, anef-as tura win at umezruy, ur di ṣṣwab i telliḍ. Ur d-neqqar ara ur iḍerr ara wanect-agi. Meɛna ad k-qqareɣ sers-iyi-d adlis i d-yefkan lsisan i tira n tmaziɣt s taɛrabt. Efk-iyi-t-id. Rju kan ad kemmleɣ, maɛlic. Ulac-it. Maɛlic ad kemmleɣ. Anɛam, la, ulac uɣilif. Eugène Demat, Mœurs et coutumes de l'Algérie. Yenna-d ruḥeɣ ar temɛemmert Icellaḍen, ufiɣ dinna aṭas, yeɛni, n tektabin, des manuscrits s teqbaylit, belxuṣuṣ i Sidi Xlil, ttwaktaben s tmaziɣt, s tsekkiwin n taɛrabt. Racid Muxtari, iketben Sliman Ɛazem, Ɛellawa Zerruqi, eh ben, ifennanen-nneɣ, tuɣac-nsen llan ketben-tent s tsekkiwin n taɛrabt. Yewwi-d lemtel ɣef Ɛellawa Zerruqi, yenna-d yeffeɣ-d di temɛemmert, tuɣac-is yekteb-itent, yeɛni, s leḥruf n taɛrabt. Hanotaux, asmi d-yekteb la poésie populaire de la Kabylie du Djurdjura, Hanotaux, 1867, iɛawed yessufeɣ-it-id, yeṭerjem-it-id ar taɛrabt gma-tneɣ Mḥemmed Jellawi, yekteb-it s taɛrabt i 67, 1867. Am wakken i s-t-id-fkan lejdud-nneɣ, u yerna ixdem-as tisekkiwin n trumit. Muḥya, ixdem mliḥ tamaziɣt, Muḥya. D acu d-yenna? Nekkini wufqeɣ ṛṛay-agi d-yenna, tura ur ilaq ara ad nettnaɣ wway gar-aneɣ ass-agi, kečč tenniḍ-d awal zgelli mi d-thedreḍ ɣef Lewras. Ur ilaq ara ad nettnaɣ wway gar-aneɣ, ass-agi, qqar ass-agi dayen tefra, teddez tebrez. Ass-agi, la priorité des priorités. Ya ma akken i yi-d-yewwi Rebbi nekkini. Tamuɣli-inu, ad d-nsellek tamaziɣt, ama s tsekkiwin n taɛrabt, ama s tfinaɣ, ama s latin, ama s l'hébreu, akken i ɣ-ihwa. Bac ur nettnaɣ ara wway gar-aneɣ, bac ur nettqir ara, yeɛni, lǧehd-nneɣ fi maɛarik hamiciya, d acu d-yenna dagi? Yenna-yak a weddi, l'essentiel, xedmet tamaziɣt. Ama s tsekkiwin, Muḥya yefka-d ṛṛay-is. Ṛṛay n Muḥya, ur ḥṣiɣ ara ṛṛay n Mass Arezqi Ferhat. Mass Arezqi Ferhat, nekkini, am akken i k-id-nniɣ, nekkini tura, dagi ur ilaq ara ɣ-yeffeɣ leɛqel. Tura nekkini sɛiɣ ṛṛay-iw. بصح لا أملك الحقيقة. مجرد الرأي، يبقى مجرد الرأي. Ur ssineɣ ara taɛrabt mliḥ, am akka d acu. Je ne détiens pas la vérité. Semmeḥ-iyi, maɛlic, je ne détiens pas la vérité. Vous pouvez faire des propositions. Fehmeḍ, zemreɣ ad ɣelḍeɣ. Ma proposition ilaq lḥerf taɛrabt. Ayɣer? Ṣaḥit. Ayɣer? Xaṭer tutlayt tesɛa dimension historique, tesɛa l'identité. Mi ara tuɣaleḍ Gabriel Camps, i iketben Les Berbères, Mémoire et Identité. Gabriel Camps. Yenna-d belli Tamazɣa, mačči d nekk i d-yennan akkagi, d Gabriel Camps. Tagi d la traduction, hein? Tagi d la traduction, hein? Mačči akka i t-yura, hein? Bon, wwiɣ-ak-id, mais wwiɣ-ak wagi n trumit nniḍen. Wwiɣ-ak-id wagi nniḍen. Non, quand même, d Imeṛṛukiyen i t-ixedmen, ur cukkeɣ ara, yeɛni, bac. Cuf, cuf, ɛlic ad d-fkeɣ ṛṛay-iw. Tamazɣa tesɛa aẓeṭṭa yeǧhed mliḥ d usamar. حضارة مشرقية. حضارة مشرقية. Donc, ur tferneḍ ara kan akken i k-yehwa keččini, akken i k-yehwa ad tt-tketbeḍ. Tamaziɣt i ɣ-d-iwwḍen nekkni ass-agi, akter n 60% n wawalen, terminologie, tugem-iten-id i taɛrabt. Tugem-iten-id i taɛrabt. هناك اقتراض, tugem-iten-id i taɛrabt. Nezmer nekk yid-k ad tefkeḍ une phrase, ad tafeḍ amur ameqqran deg-sen tugem-iten-id i taɛrabt. Mi ara d-tagmeḍ, mačči d lɛib. Mačči d lɛib ad d-tagmeḍ, ilaq ad nemsefham. Meɛna mačči 60%. Mačči, meɛna mačči 60%. Maɛlic a sidi, 40, maɛlic, maɛlic. Tugem-d aṭas, tugem-d aṭas. Nekk zemreɣ ad k-d-fkeɣ amedya. Ad k-d-fkeɣ amedya. Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend, d netta i d agerruj-nneɣ. Nemsefham belli d agerruj-nneɣ. Lfeṣl-iw yedda ɣef lfa. Yiwen usefru. Lfeṣl-iw yedda ɣef lfa, i f terna lya, s lam alif i tjemmel. Ddal d wis xemsa, yerna-d llam welfa, s lya u nnun i tkemmel. Xaṭer yeffeɣ-d di tmɛemmert. Semmeḥ-iyi. Tura wagi. Yeffeɣ-d di tmɛemmert. Semmeḥ-iyi, maɛlic ad, wa ini d ayen i k-yehwan. Xaṭer nekkni tura dagi d timuɣliwin i d-nettak, ṣaḥit. Tura argaz-agi, bon, ma akka teḥṣiḍ, acu d lmeqṣud-is, iwala zzin kada, umbeɛd ad k-id-teffeɣ Philadelphie. Ma ara teɣreḍ asefru-agi, ad d-tessufɣeḍ isem n Philadelphie. Semmeḥ-iyi. Wagi, من حيث الشكل, la forme, من حيث la forme, lejdud-nneɣ bnan, yeɛni, isefra-nsen ɣef lḥuruf n taɛrabt. Même tasekla-nneɣ, semmeḥ-iyi. Maɛlic, même tasekla-nneɣ, xaṭer tagi tameslayt, même tasekla-nneɣ tettubna ɣef leḥruf-agi n taɛrabt, tasekla-nneɣ. U le contenu, diɣen ad d-uɣaleɣ ɣer Si Muḥ Umḥend, ṣebḥanek ya waḥed laḥed, d lwajeb ad k-neḥmed, tefkiḍ-d lqudra n ṣṣber-as. La tettadreḍ isefra i k-iɛeǧben. Non, mačči wid i yi-iɛeǧben. Non, semmeḥ-iyi. Suref-iyi. Massa Sqifar, Massa Sqifar, Massa Sqifar. Non, non, semmeḥ-iyi. D azref. Maɛlic, maɛlic. Xaṭi, xaṭi. Tura meslayen, semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi. Massa Sqifar. Semmeḥ-iyi. Meslayen-d, yella win umi gezmeɣ awal? Lameɛna ur ṭṭifen ara tayen lweqt. Massa Sqifar, Massa Sqifar, Massa Sqifar. Suref-iyi, suref-iyi. Semmeḥ-iyi, tura ma ḥeqq-nnek. Tura xaṭer ma ad nqar. Kul yiwen ad s-nefk lweqt. Moi, je suis un chercheur. Ma ara d-nehder. Tefkiḍ ahat ttbutat aṭas i d-yefka. Je ne détiens pas la vérité. Yefka-d ttbutat aṭas i d-yefka seg umezruy, s yiwen wawal kan, Massa Sqifar, yeɛni. Maɛlic, maɛlic. Ala, kemmel-d awal-ik. Ilaq ad nẓer ṛṛay-ik, Ccix, tefkiḍ-d ṛṛay n Muḥya, tefkiḍ-d ṛṛay. Cuf, ṛṛay-iw, ṛṛay-iw, bɣa ad nẓer ṛṛay n Sqifar. Cuf, ilaq ad neḥṣu. Ilaq ad neḥṣu. Tamezwarut, ma ara txeẓreḍ ar umezruy, ma ara nxeẓer ar umezruy, tamaziɣt tugem-d aṭas i tutlayt n taɛrabt, tugem-d aṭas i tɣerma tineslemt. U Izzayriyen, bac ad s-gren irebbi, lḥerf-agi ad t-qeblen. Xaṭer ur ten-isbiɛid ara ɣef tutlayt n taɛrabt. Tanemmirt. Nefhem-d awal-ik akken iwata lḥal. Uqbel ad fkeɣ awal i Mass Mulud Lunawsi, Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam, nwala-d ahat ṛṛay n Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam, d ṛṛay n Dda Arezqi Ferrad, yiwen s usekkil n taɛrabt, wayeḍ s usekkil n latin. Lameɛna llan wid ahat yesɛan ṛṛay nniḍen, wid yellan deg unnar. Gar-asen Ḥemza Muḥemmed, netta d amaswaḍ neɣ un inspecteur n tmaziɣt, d netta i d-ilhan s uselmed n tutlayt n tmaziɣt di Tmenɣast, netta yesɛa ṛṛay nniḍen. نحن حسمنا الأمر منذ 3000 سنة قبل الميلاد. إذن الأمر حسم بالنسبة للخط الذي ستكتب به الأمازيغية منذ 5000 سنة. أجدادنا الذين رسموا الحرف لم يرسموه في الأوراق اللي تحرقها النار أو التي تأكلها القوارض. رسموا الحرف على الصخور. إذن الدليل على ترسيم الحرف منذ الأزل هو وجوده على الصخور. نريد فقط أن نضعه في الأوراق. إذا لم يوضع في الأوراق فهو موجود في الصخور، ونحن، يعني، لا يمكن، هذا الكلام نحن لا يمكن ولا نتقبل أن نناقشه، أنه تكتب الأمازيغية. لنأخذ العبرة من العالم. الصينيين ليست لهم كتابة، نحن لنا أبجدية راقية جدا. الخط الصيني لم يصل إلى مرحلة أن يكون أبجدية، فيها 65 ألف رسمة. وحاول، والكل يعلم أن في مرحلة تاريخية حاول أحد المجددين، ممكن ماو تسي تونغ، في مرحلة الثورة الثقافية، أن يقترح كتابة الصينية بالحرف اللاتيني. الشعب الصيني رفض catégoriquement أن تكتب لغته، لأن اللغة ليست فقط أشكال ولا رموز، هي هوية، هي الذات نتاع الإنسان. إذن نحن لنا أبجدية كاملة ومتكاملة، ونقول أنها لا تصلح. لنعطي لها الوقت مثلما أعطيت لكل اللغات، لم نعطي لها الوقت. بالنسبة لنا احنا الأمر محسوم، لا يمكن أن تكتب الأمازيغية بالنسبة لنا في الجنوب إلا بخطها الأصلي وهو تيفيناغ، لأنه الخط هذا موجود في الحياة اليومية. كل حرف هنا موجود له علاقة. هذا نسموه وطية الغزال، هذا وطية الغزال، هذا نسموه رقدة الحناش. Tikkelt nhenkeḍ, tasemdit n tacelt, tisdaj. كل حرف عنده مدلول موجود في الطبيعة. وطية الغزال، وطية الغراب، رقدة الحنش، تاسكومت، تمانكايت، كل الأحرف موجودة لها علاقة بالرسومات وبالرموز وبالحيوانات الموجودة في طبيعتنا. Tanemmirt. Ḥemza. Yestahel, yestahel afus-agi-nwen Ḥemza Muḥemmed, yiwen umeɣnas ɣef wayen nettsellim aṭas i iqeddcen ayen din di tama-inna n Tmenɣast, di tama diɣen n Ilizi ɣef tutlayt n tmaziɣt. A Dda Mulud Lunawsi, nẓad ṛṛay n Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam, nẓad ṛṛay n Dda Arezqi Farad, nwala-d tura Ḥemza, ini-ak-ken tamsalt-agi ur tt-id-yewwi ara maḍi, maḍi umeddaḥ di teqsiḍt 3000 iseggasen-agi, deg way i tt-negzem teddez tebrez tutlayt n tmaziɣt, ad tettwasɣar s tfinaɣ. Ad d-iniɣ tamezwarut, leḥsab 1997. Llant 6783 n tutlayin, u gar-asent 240 yettwaketben. Yettwaketben s wacḥal isekkilen? 130 isekkilen ixulfen. Deg umaḍal. Deg umaḍal, dans le monde. Deg umaḍal. Yeɛni, bac ad d-nini, awal-agi-ni, lextyar usekkil, yella deg umaḍal s lekmal-is, mačči ḥaca ɣur-neɣ kan. Kul asekkil yezmer ad yerfed kul tutlayt. Nezmer ad nekteb tamaziɣt s tutlayt taɛrabt, nezmer ad tt-nekteb s tlatinit, nezmer ad tt-, lameɛna ad d-nini am tutlayt asekkil yedda daɣenni d tesnakta, yettsemma l'idéologie akked tsertit. Mkul wa ɣef wacu yettnaḍaḥ, ɣef tutlayt deg wayeg yetḥekkem. C'est clair, nekk fehmeɣ Si Rezqi, mi ara d-yeqqar tutlayt taɛrabt s wayes ara tekteb tmaziɣt, d tin i s-d-yettaken aɣrum. C'est le parcours individuel qui amène vers... C'est l'histoire, c'est l'histoire. Non. Non, c'est l'histoire. Non, je vais vous parler d'histoire. Je vais, ad d-mmeslayeɣ ɣef Kemps. C'est pas Kemps, c'est Kemps. C'est Kemps. Ma ɛlinac. Tewwiḍ sebɛa tektabin neɣ tmanya. U nezmer ad nawi la bibliothèque mondiale sur la recherche de l'amazighité. Tewwiḍ tiktabin d-yettmeslayen f ddin. Ddin yettwaxdem s taɛrabt. Henri Basset, mačči d ddin. C'est une traduction. Eugène Thomas. Non, non, c'est pas de la traduction. J'ai lu Basset, non, non. Non, non, j'ai lu Basset, j'ai lu Kemps, et cetera. Non, que les choses soient claires. Muḥya, mačči d ddin. Muḥya, mačči d ayen i d-yenna, mačči d ayen i d-yenna, yenna-d nezmer ad tt-nexdem, yenna-d nezmer ad tt-nekteb. Nniɣ-t-id. Ula d nekkini nniɣ-t-id. Voilà. Nezmer ad nexdem s kullec. Lameɛna, donc, ur d-qqar ara d aɣrum i ssaɣ yis. Amennuɣ asekkil, amennuɣ usekkil, amennuɣ usekkil, d amennuɣ tasnakta. C'est une lutte idéologique. Nekkini, je dis toujours, qqareɣ daymen, ce n'est pas un choix technique asekkil. D lekdeb, parce que zemreɣ ad k-d-iniɣ daɣen acu d-nnan ɣef taɛrabt, même aɛraben s yiman-nsen, yella yiwen n lweqt bɣan ad ruḥen ar usekkil alaṭini. Ad k-d-fkeɣ ismawen. Amezwaru d Ɛebdellah Laroui, yettwassen. Marocain, historien akka am keččini, écrivain, essayiste, yenna-yak la langue arabe s'est fétichisée. Ad bedreɣ l'Académie de Damas, 1919. Llan kra gar-asen, i d-yennan taɛrabt-agi ilaq ad s-nefk udem atrar, ad tuɣal s tlatinit, yeɛni s ugemmay ikemlen. Agemmay n taɛrabt ur yekmil ara. Yesɛa des problèmes de diacritique. Ṭaher Ḥusin, ur nezmir ad d-nini mačči d aɛrab, yettnaḍaḥ ɣef tutlayt taɛrabt. Yebdel-d asekkil n tlatinit, akken taɛrabt ad tuɣal s tlatinit, ad nemmeslay, ad nettemsefham. Yeɛni, ad bedreɣ isem-is tura, daymen tettuɣ isem-is wagi, voilà, Amin Qasim, Qasim Amin, i yellan d aṭurki, yuɣal d amaṣri, yenna-yak, di ddunit kamel, ad teḥfeḍ asekkil bac ad tfehmeḍ tutlayt, nekni ilaq ad neḥfeḍ tutlayt uqbel ad nissin asekkil. C'est-à-dire, il y a un renversement de situation. D lḥeqq, win ur nessin ara, ur netḥekkem ara di taɛrabt am nekkini, xas tketbeḍ-iyi-t-id, ur fehhmeɣ ara, axaṭer neɣ mulac, ur xeddmeɣ ara ɣer lferq, c'est une langue contextuelle. Yettsemma ɛla ḥsab l'environnement-nni ad tfehmeḍ ameslay. Nekk mi ara yi-d-tketbeḍ lkaf, wetta, wella, ur ẓriɣ ara ma qatala neɣ qutila. Ur ẓriɣ ma d netta i yenɣan neɣ d netta i yemmuten. C'est un problème de contextualité. Ilaq ad tetḥekmeḍ di tmeslayt-nni bac awal-nni ad t-id-tjemɛeḍ di texte-nni bac ad t-id-tfehmeḍ. C'est pour ça qu'on dit, wigini d aɛrab i d-metleɣ ula d nekkini, d aɛrab i d-fkiɣ, u d ismawen imeqqranen yeɛni di le domaine-agini, i yebɣan ad s-fken udem nniḍen i usekkil bac ad sɣren taɛrabt. Mi d-bedreɣ le problème de l'idéologie. Akka i yella wawal, atah, nesla-d i Ḥemza. Ssneɣ-t Ḥemza-yagi, nexdem yiwet temlilit di Ǧanet, akkenni, yeṭṭef-itt s ccedda. Tifinaɣ point. Ulac awal nniḍen. C'est normal. D tin i swayes iɛac ula d netta, aql ula d nekkini, ma bda talatinit, d tin i ɣriɣ, d tin i ssneɣ, d tin i wayeg tḥekmeɣ. C'est naturel. Lameɛna, nekk ad uɣaleɣ ar tura, ur ttmeslayeɣ ara ɣef umezruy, axaṭer amezruy yessefham-d imir, lakin tura i d lḥaqiqa. 26 sna-agi ara nxeddem s tlatinit, di tesdawit, amek? Yeɛni amzun ur yettwaxdem. Ad nfasi kullec daɣen, ad s-nɛawed ḍara ujdid. Asekkil n tlatinit, arraw-nneɣ, qqaren-ak akken ad sdukkel asekkil di Lezzayer s lekmal-is. Aseggas wis tlata n leqraya, ḥefḍen asekkil alatini warrac-nneɣ. Yernu ttwaḥettmen ad t-issinen, axaṭer ma ayen kecmen ar tesdawit, mi ma yella mačči d les sciences humaines, ur qqaren ara di tesdawit. Ad yexzu Rebbi cciṭan ar ass-a, ar azekka. Ass-a, azekka. Nekkini, iɛedda umecwar-inu. Keččini, iɛedda umecwar-inek. Axaṭer kečč i d-idefɛen mliḥ ɣef usekkil n taɛrabt. Lameɛna, arraw-nneɣ, ur sen-ngezzem ara iḍarren. Ilaq ad xedmen électronique, ad xedmen, ur yi-d-qqar ara, ass-a n wussan, tewjed tutlayt taɛrabt akked usekkil-ines i wakken ad xedmen lecɣal-agi. Am wakken tamaziɣt daɣen-nni, nekkni zzher n tmaziɣt, axaṭer tettekkiḍ di tmaziɣt-agi, zzher-nneɣ c'est qu'on part à partir du degré zéro. Aql-aɣ nebda ddac ddac, meqqar ur nɣelleḍ ara am tutlayt taɛrabt, ur nɣelleḍ ara mi ara nebdu tikli. Tura d ṣṣeḥ i tmaziɣt, ur ilaq ara neɣleḍ deg ubrid. Ad ken-yeḥdu Rebbi. Asekkil alaṭini yeṭṭef, ireṣṣa iẓuran. Ur ilaq ara ad nwexxer. Axaṭer asekkil daɣen-nni, akken i d-nniɣ, yedda deg ubrid n tsertit akked l'idéologie. Ulac yeɛni deg-s awal. Wagi d imusnawen i d-yennan, ula d nekk imi d-nniɣ keččini tettmeslayeḍ en tant qu'universitaire lbaḥit, nniɣ-d kan d ameɣnas umussu adelsan amaziɣ, lakin je suis sociolinguiste. D tagi i d tafellaḥt-iw ula d nekkini. U la sociolinguistique, c'est le carrefour gar l'histoire, l'anthropologie, l'ethnologie, la linguistique, c'est un carrefour. Donc, ula d nekkini, am akka, ttnadiɣ ɣef tmaziɣt-agi. Ḥedd nniɣ yiwen wawal, ḥemmleɣ yakk tutlayin. Rriɣ-as-d lǧawab i Ɛli Lkenz, di Lǧerran yiwet tikkelt ɣef lecɣal-agi. Yerra-d, mačči s yisem-iw qbala, yenna-k ḥemmleɣ akk tutlayin. Ula nekk ḥemmleɣ akk tutlayin, ḥemmleɣ tutlayt taɛrabt. Zemreɣ balak ad d-mmeslayeɣ ɣef tutlayt taɛrabt akteṛ inelmaden-agi n tesdawit yeqqaren taɛrabt kan akkagini, parce que la culture teffeɣ tamurt. Ilaq ad tt-id-nini kan akkagi. Leqraya n tura teffeɣ tamurt. Lameɛna, Ur ilaq ara daɣenni ad nekcem di l'aliénation, ad tkemmleɣ kan akkagi. Ur ilaq ara ad nekcem di l'aliénation linguistique, l'aliénation identitaire, u ad d-fekkreɣ axaṭer ayɣer c'est très dangereux, ad d-fekkreɣ Mustapha Lecref. Acu d-yeqqar, ad t-id-iniɣ s trumit, ma ulac uɣilif. Yeqqar Mustapha Lecref: l'aliéné devient le militant actif de sa propre aliénation. Ur ilaq ara ad neɣli di ccebka-agi. Mačči ma yella tekcem-aɣ tesnakta, l'idéologie arabo-islamiste, nous ne sommes pas obligés de la donner à nos enfants. Ilaq ad nḥader ɣef tutlayt-agi, ilaq ad nḥader ɣef tumast-nneɣ, l'identité, ilaq ad nḥareb f ayen yellan d atrar. Atrar. Tanemmirt. Usekkil, tatrart attan deg usekkil alatini. Tewweḍ tikti-k akken iwata lḥal, Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam, ṣṣaraḥa, bla ccek tesɛiḍ ṛṛay ixulfen leṛyuy-agi i d-neḍfer. S tmawla. Kan d-yeḥbes Dda Lmulud ad kemmleɣ. Yerbeḥ. Le problème, mi ara nwali, tella deg-s l'idéologie, tella deg-s la politique, yella deg-s umezruy, yella deg-s le social, yella deg-s d acu ara nqabel sya d tasawent. U ilaq ad nili nesɛa leɛqel amek ara nqabel taswiɛt s wacu ara tt-naru. Parce que mi ara nehder ɣef tmurt n Leqbayel, llant deux réalités. Ad uɣaleɣ umezruy. Nekkini, balak mačči am watmaten-iw i tlata, aṭas les recherches i xedmen f tmaziɣt. Nekkini ttabaɛeɣ kan akka, non, ttantirisiɣ, ttnadiɣ, walakin ur kcimeɣ ara deg lɣumuq akken i kecmen nutni. Ufiɣ isefra, ufiɣ tiktabin, ufiɣ kada. Ur nezmir ara ad ndipasi 14 leqrun, ad sen-nexdem akka-yini, ad ten-neggumi. C'est une réalité historique et sociale, tamaziɣt di tmurt n Leqbayel, parce que din i d-nekker, d isefra, d tiktabin i neɣra, nekk ur ɣriɣ ara tiktabin i d-ketben Icawiyen, neɣ anda nniḍen, mi ɣriɣ ayen i d-uran Leqbayel, ɣriɣ-ten s lḥerf n taɛrabt. Tagi d tamezwarut. Walakin, mi ara d-nuɣal ɣer da, anwi i ikemmlen asurif yeqdec f tmaziɣt? Ad d-naf d igad yeɣran s tlatinit. C'est ça la réalité. Mi ara ddmeɣ tura Si Ɛebdennur, ad ddmeɣ Dda Lmulud, ad ddmeɣ akk, yeɛni, Salem Caker, neɣ wigad akk i yuran, yeɛni, xemmen Muḥend Uharun, kada, uran s, ad t-yerḥem Rebbi, uran s, xedmen les recherches-nsen s latin. U xedmen, akken i k-yenna, un cumul les efforts. Même tiktabin-ik, uɣeɣ-tent-id, ɣriɣ-tent, kada, yeɛni, tajerrumt, neɣ kada, nwala. Safi, nufa-d un autre, yella ubrid nniḍen i neǧren. Mi ara d-nuɣal ɣer l'idéologie, akken i d-yenna Dda Lmulud, mi ara d-nuɣal ɣer la société, nekkni ass-agi, zwareɣ-d awal, balak ur ẓriɣ ara atmaten-iw ma rran-as, yeɛni, lwelha bien, rran-as lbal, neɣ xaṭi. Nekkni mi d-nekker, d-tekker tmaziɣt, en 49, ur d-qsideɣ ara yebda nniḍal di 49 neɣ 48. Hedreɣ-d f 48 parce que dinna asmi mi d-nnan ilaq ad tekcem ɣer ladabiyat n lḥaraka lwaṭaniya, ad tili, yeɛni, la dimension amaziɣ, ad yili parmi les dimensions n tmurt-nneɣ taɛrabt tineslemt tamaziɣt. Kkren commission de discipline, ssufɣen-ten-id d lḥerka. La cause berbère. La crise berbère. La cause et la crise, en même temps. C'est une cause et la crise. La crise, lawan-nni, ẓriɣ d acu sen-yeḍran. Ya Ɛli Ɛimac, ya Waɛli Bennay, Ɛmer Ayt Ḥemmuda, akken ma llan, ad ten-yerḥem Rebbi. Ɣas, yeɛni, mmuten d ccuhada, ssufɣen-ten-id d iḥerkiyen, semḥ-iyi, yeɛni, f wawal-agi. Ɛli Ɛimac yemmut uqbel. Oui, yemmut uqbel, mais Ɛmer Ayt Ḥemmuda d ccahid, kada. Safi. Mačči yemmut d ccahid, bien sûr. Di Fransa, mi yemmut, il était recherché. D acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Nniɣ-as ur yeḥḍir ara, nniɣ-as ur yeḥḍir ara. Ur yeḥḍir ara i la révolution. Mi mmuten akk d ccuhada, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Tura acu ara k-d-iniɣ? Nekkni ass-agi, mačči weḥd-nneɣ, ilaq Leqbayel, surtout atmaten-nneɣ, yeɛni, nekkni, yeɛni, tsemḥem, en tant que militant d'un parti politique, u mbeɛd kkreɣ-d dans une idéologie, semmi-as arabo-islamique, u même temps d mmi-s n la région kabyle, sɛiɣ yiwet l'approche, amek ara tent-nessemlil? Parce que ma ur mlalent ara, ma ulac un consensus, ad d-yili wayen nniḍen. I kečč ay Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam, semḥ-iyi kan, aql-i tedduɣ. 80, nexdem l'université d'été di Skikda. Les étudiants, qqareɣ deg tesdawit n Tizi Uzzu, ruḥeɣ ɣer dinna. Nebda nettemyussan. Leḥqen-d ɣur-i, Monsieur Ǧamal Ben Ɛebdeslam, 85. L'année 85. Mais Jamal Ben Abdeslam, étudiant, Sciences Éco, l'université n Tizi Ouzou. L'université kkren-d ɣur-i. Qbayli, un, وراك هنا. Deux, llan leǧwameɛ deg Tizi Uzzu, nniɣ-asen Tizi Uzzu, nettat i yesɛan akk leǧwameɛ, i yifen, yeɛni la wilaya number one di leǧwameɛ. Ttẓallan lɛibad, ttẓallan. Tesɛam drapeau, yeɛni drapeau national, vraiment, c'est une découverte i watmaten-nneɣ di temnaḍin nniḍen. Ass-agi, yella uxeddim, surtout après le pluralisme politique, nuɣal nemyussan. Tura mi ara d Si Muḥend Arezqi Ferrad, ad nekk, en 95, walan-iyi-d nekk, parce que posiɣ le problème amaziɣ deg ukabar anda lliɣ ttnaḍaleɣ, uɣaleɣ nekkini infiltriɣ le parti, c'est la FFS i yi-d-ifkan, amek i qqaren akkenni, iceggeɛ-iyi bac ad kecmeɣ gar-asen. Bac ad tesɛuḍ lexbar, yeɛni ilaq ad nessers timsal-agi. Ass-agi. Umbeɛd, Si Muḥend Arezqi yenna-d yiwen wawal d azedgan. Nekni, mi ara d-neddem l'histoire-nneɣ, la dimension civilisationnelle-nneɣ, lbuɛd lḥaḍari thaqafi, buɛd mecriqi. Les relations yid-neɣ d l'Occident, d la confrontation, deg wasmi yebda l'histoire. Mi ara d-neddem les peuples nniḍen, inselmen. Ad kemmleɣ. Non, teddu ad kemmleɣ. Ad kemmleɣ yiwen wawal. Non, le thème-agi yeḥwaǧ aṭas. S temɣawla, xaṭer lweqt ad neddem la langue perse. Ad neddem la langue perse. Tettwaktab s taɛrabt. Lluɣa lfarisiya n Iran. Mi ara d-neddem les peuples nniḍen n yinselmen, qqnen akk ɣer taɛrabt. L'urdiya di Pakistan, lbactu, ketben-tt akk s taɛrabt. Ad nuɣal taturkit, taturkit, parce que yusa-d yiwen, ad nuɣal ɣer l'idéologie. Ttarun s isekkilen n tlaṭinit. Non. Non, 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 c'est Mass Ǧamal Ɛebsir, ur ɣ-d-tecqin ara, ur ɣ-d-tecqin ara, Safi. Nekkni, ṛṛay-ik, ṛṛay-iw ilaq, à mon avis, bac ad tt-gezmeɣ deg wawal. Ma yella, akken ttwaliɣ, akken i d-yenna gma-tneɣ Ḥemza Muḥemmed, swa nuɣal ɣer tnaṣlit akken tettwakteb, akken tura ass amezwaru, neɣ ma yella ad neddem le caractère-nni, ad neddem lḥerf n taɛrabt, d wagi i izemren ad ɣ-yesduklen, d wagi i izemren ad yessiweḍ tamaziɣt ad tt-qeblen akk Izzayriyen, ad tɛeddi anda. Tanemmirt a Mass Ǧamal Ɛebdeslam, akud iruḥ, tesɛam dqiqa, dqiqa, Mass Abdennur Ɛebdeslam, axaṭer iruḥ ifuk lweqt. Dqiqa, dqiqa. Teqqareḍ akka belli amezruy amaziɣ icudd ɣer tmura taɛrabin, ulac akka ayagi, yeḍra-d uneḍruy si lqern wis 7 d tasawent, wanag si lqern wis 7 d akessar, truḥeḍ akken ma d Cacnaq, nṛebba tamusni, nekkni d lɛibad i d-yusan di l'Europe, i d-yusan deg wanda nniḍen, mačči ḥala istiɛmar i yellan. Ula d Iɛraben mi d-kecmen d listiɛmar. Ayɣer ihi Kusayla yenɣa Ɛuqba? Ayɣer? Xaṭer Iɛraben bɣan ad aɣ-steɛmren. Après tuɣal teqbel. Tanemmirt. Tanemmirt. Dqiqa kan. Tekfa dqiqa kan. Tamsalt, nekkni mačči d tamsalt n ddyana i fi nleḥḥu. Akka, nekkni ma d-nader idlisen i d-yeggran, yuran s isekkilen n tlaṭinit, d idlisen n tussna, d idlisen n ṣṣwab, d idlisen n ubrid ara yessufɣen tamaziɣt ar zdat. Mačči d idlisen n ddyana, yenna-yak Ccix Muḥend Lḥusin, taqbaylit d ṛṛay, ddin d nniya. Yerna-as kan i nniya. Tanemmirt. Ad tt-nfak s wawal-agi, a Mass Abdennur Ɛebdeslam. Yiwen wawal s temɣawla. Dqiqa, a Dda Arezqi. Tamuɣli, dqiqa, dqiqa. Nekkini tamuɣli-inu, ilaq ad nezwir leɛqel. U mi ara nezwir leɛqel, l'académie-agi i d-itteddun, ilaq ad tesɛu trois laboratoires. Laboratoire le caractère latin, win yebɣan ad yexdem, laboratoire le caractère tifinaɣ, laboratoire le caractère taɛrabt, umbeɛd ad neǧǧ leqdic, ad neǧǧ leqdic. Imir, ad ɛeddin leɛwam, ad nexdem l'évaluation, win i d-yeffɣen, yeɛni s ṣṣwab, d win ara netbeɛ. Awal taggara, Mass Ǧamal Ɛebdeslam. Ur texdi ara. Ǧamal Ɛebdeslam, awal aneggaru. S temɣawla, s temɣawla, s temɣawla, tnam dqiqa. Meɛna ur nexdiɛ ara ddula. Ihi, iruḥ lweqt, iruḥ lweqt, awal aneggaru, Mass Ǧamal Ɛebdeslam. Nekk awal aneggaru, tamaziɣt tekcem d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, d yiwen usurif meqqren i newweḍ ass-agi, yeɛni wigad iḥemmlen tamaziɣt, wid yebɣan tamaziɣt, u ters-d tura tuɣal, yeɛni ad tɛeddi ncallah. Yeqqim-d nekkni deg leqdic-nneɣ sya d tasawent, parce que mazal leqdic sya ɣer zdat aṭas, aṭas, ilaq ad nefhem belli tamaziɣt-agi ad tili la langue nationale et officielle i Yizzayriyen akken ma llan, mačči weḥd-nneɣ s Leqbayel. Tanemmirt, Dda Lmulud. Nekk bɣiɣ kan ad s-rreɣ lǧawab i gma-tneɣ. Dqiqa, tesɛiḍ dqiqa. Dqiqa. Bɣiɣ kan ad s-rreɣ i gma-tneɣ lǧawab. Ilaq ad nefreq tineslemt. Inzel-itt-id Rebbi i ddunit s lekmal-is. mačči n waɛraben. Donc ilaq ad nefreq tineslemt akked tutlayt. Tutlayt taɛrabt, ilaq ad neḥṣu belli llan Yilzayriyen ttmeslayen tutlayt taɛrabt, d tagi kan i ssnen, lakin laṣel-nsen d Imaziɣen. U Tamazɣa ur tecrik ara akked ccerq. Yeɛni tarixiyen, bac ad hedreɣ awal s taɛrabt, xaṭer ur nesɛi ara lweqt akkenni ad d-fesreɣ mliḥ. Tis tlata, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, lḥaǧa isekkilen qebleɣ ayen i d-yenna Si Muḥend Arezqi, akken tella la concurrence linguistique, le marché linguistique, akken i s-yeqqar Bourdieu, i yella le marché de la graphie. Lakin, akken ad uɣaleɣ ɣer wawal n Ɛebdennur, akken i k-yeqqar, lameɛna ma yella leḥkem ur txeddem ara lferq gar-asen. Tanemmirt. Wa tt-id-xetmeɣ, ma ulac uɣilif, aṭas imeɣnasen i ixellṣen tafakturt, ad tt-id-nini kan akka, bac ad naweḍ ɣer wass-a, deg way xerṣum tamendawt n Lezzayer tebder-d awal tutlayt tunṣibt. Wa k-fkeɣ lḥeqq deg wannect-agi, yeɛni, ma d azamul, c'est un symbole fort. Maintenant, il faut élargir la brèche. Ilaq ad nesseɣzef amecwar, ilaq aceqqiq-agi ad t-nessihrew akken ad tuɣal tutlayt tunṣibt ḥaqiqatan, yeɛni tutlayt n leḥkem. Tanemmirt. Ruḥ akka, 30 secondes ad d-tɛawdeḍ. Mi d-yuder akkenni, mi d-tenniḍ belli aselway n tegduda iruḥen ar Tizi Uzzu yeggul i wakken tamaziɣt ur tettuɣal ara d tameslayt tunṣibt. Yella wawal i iferrun tamsalt-agi, neqqar-as s teqbaylit, neqqar-as yesgallay wurrif, yesseḥnat nnif. Amer ahat yesseḥnat nnif. Nessaram d nnif-nni i t-yesḥenfen. D ahil n Tizi n wass-a i d-yessawḍen ɣer taggara. Tanemmirt tameqqrant i yinebgawen n lḥerma, Mass Arezqi Farad, Mass Ǧamal Ben Ɛebdeslam, Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam akked Mass Luna Usihat. Mebla ccek awal mazal ad iḍul ɣef temsalt-agi, abeɛda aski s tettwaru tutlayt n tmaziɣt. Ahat ad nesɛu tagnit nniḍen i wakken ad nɛiwed ad nemmeslay ɣef temsalt-agi. Abrid n ṣṣwab kan ara tt-yesgren. Tanemmirt tameqqrant i kunwi, kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ armi d tura. Ḥuddu ḥunnu, ad ken-id-mlaleɣ ssebt i d-iteddun ma ihenna Rebbi, s yirmir, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir.